Ajde pre nego što pustimo, koliko ljudi od vas, mislim, bio neko na šeru ovde? Dvoje, troje, četvoro, super. A koliko vas je čulo za šer i zna šta je? Super. U principu, ona vam je rekla manje više sve što smo mi hteli da vam kažemo. Tako da, mi ćemo možda malo to upotpuniti nekim novostima. Ide naša prezentacija. Super. A nemojte mnogo da je gledate, zato što u principu nema mnogo veze s ovim što ćemo mi da pričamo, samo je onako više lepa. Andrija, moj kolega i ja radimo u Exitu i Share-u već nekoliko godina i eto, desila se prva Share konferencija prošle godine, bilo nam je svima super, došlo do toga tako što i Exit sam je nastao kao jedan društveni pokret, kao borba protiv režima tadašnjeg, i nekako je nastavio u narednih 10 godina da funkcioniše isto tako muzički festival koji promoviše neke društvene vrednosti i zalaže se za bolje društvo. Imali smo razne kampanje, sve su one bile u okviru i oko festivala, međutim, u međuvremenu se prosto rodila potreba da napravimo nešto što ide van festivala i što je malo veće i što ima malo neki širi kontekst. I ne samo to, nego smo i od uvek zamišljali da imamo u Beogradu jedan muzički festival kao što je Exit, jer smo bili ljubomorni, naravno, na Novi Sad i na tu tvrđavu sa toliko bina, tako da smo hteli da imamo prosto jedan festival koji se dešava možda ne na tvrđavi sa toliko bina, ali u više klubova u isto vreme, gde tako svi sa jednom narukvicom mogu da idu i da slušaju razne muzičare, umetnike iz domena savremene elektronske muzike uglavnom. Prošle godine se desio prvi, dakle, shvatili smo da se u tom nekom trenutku kada se rodila ta ideja pojavila vrlo bitna stvar široko, a to su novi mediji, internet, koji su sve više počeli da dobijaju na uticaju i da aktivisti širom sveta su postali sve jači uz pomoć novih medija, zato što su naravno otvoreni i Share konferencija je upravo o tome. Dakle, kako iskoristiti nove medije i internet zarad društvenih promena i aktivizma. I tako je negde otprilike program. I naravno nećemo mnogo pričati o programu, ali kako bih vam nekako dočarao šta je to što se dešava na Share-u i šta mi pokušamo da pratimo. To je kao, postoji taj neki veliki talas transparentnosti trenutno koji zapljuskuje ceo svet i koji nekako spira sve industrije, vlade i od bukvalno finansijskog preko zdravstvenog sistema do kriminala čini stvari sad mnogo čistijim, mnogo jasnijim. Sad ćemo pustiti samo jedan kratak video koji je isečak iz inače dokumentarnog filma koji smo snimali prošle godine, koji opisuje tu neku atmosferu koji traje 3 i nešto minuta. Celu verziju možete pogledati na Vimeo, koji će nam inače ove godine biti i jedan veliki medijski partner, ako naravno dobijemo taj video. Treba nam best player i ako može zvuk. Mi želimo jednostavno na ovom događaju da okupimo ljudi koji su stvarno top socijalnog aktivizma. Ali, u isto vreme imamo i neki noćni program, kao i neke žurke. Mixing music and internet and activists, all this at the same place. Tanka linija između tehnologije, muzike, društva i kulture. Vidimo šta se dešava u svetu, vidimo zašto se sad te kao neke revolucije niču, zašto se one zovu Facebook revolucije, Twitter revolucije, da li to ima smisla ili ne, zvate ih tako. Ta neverovatna energija stvari koja se desila prvi dan, kad se toliki broj ljudi pojavio, stvari ispred koji svi su čekali u redu. Taj koncept koji se pokazao kao uspešan preslikali na ovu godinu, s tim da stvarno se trudimo da kao ispravimo sve one stvari koje prosto nisu funkcionisale. Prošla godina je bila prva i bilo jako teško, nisu funkcionisale. Prošla godina je bila prva i bilo jako teško, sad pokušavamo da sve ono s čim ljudi nisu bili zadovoljni ispravimo. Jedna od najvećih promena u odnosu na prošlu godinu, što je ove godine Share potpuno besplatan događaj, ali želimo da naš kapacitet koji je nešto oko 2500 ljudi, znači želimo da ostvarimo jako dobru interakciju sa svih tih 2500 ljudi koji će doći na Share. Praktično, ljudi će narukvicu za Share
dobiti kroz čitav niz akcija, odnosno interakcija sa festivalom i sa celim konceptom share-a, u zavisnosti od toga čime se oni bave. Tako da ćemo lansirati puno različitih konkursa, radionica i prisustvom ili učešćem u svim tim konkursima, vi praktično možete da osvojite kartu za share. Kao primjer je, ako ste dizajner, možete da napravite user-created logo, znači vašu verziju, odnosno remix našeg logoa. Ako ste DJ, možete snimite mix, napravite sound logo. Znači, poenta je da zajedno stvorimo neki sadržaj koji će kasnije biti dostupan ljudima, koji će ljudi dalje šerovati. To je jedini način po meni da tih 2500 ljudi budu tu, ali da budu tu sa smislom, jer cilj share-a je, ok, pored ta 3 dana, što ćemo kao svi čuti jako pametne stvari, cilj je da zajedno ostvarimo neke saradnje koje će trajati celu godinu do sledećeg share-a i da na share-u praktično se načnu sve te neke ideje koje će se razvijati kasnije. Znači, koncept je negde isti, traje 3 dana od 26. do 28. aprila, mi imamo taj dnevni i noćni program. Dnevni program takođe biće oko 40-ak stranih predavača, oko 40-ak domaćih u 3 sale. I što se tiče teme, negde je to slično kao prošle godine. Znači, internet aktivizam, odnosno aktivizam generalno, ostaje taj kao glavni fokus konferencije, ali nama cilj da pokušamo da okupimo na jednom mestu ne samo aktiviste u nekom užem smislu, nego i muzičare, i dizajnere, i vizualne umetnike uopšte, i da probamo da ukažemo na neke zajedničke probleme sa kojima se svi susrećemo, odnosno da pokažemo svima njima da prosto imamo iste probleme, a to su problem naše privatnosti na internetu, problem naših prava i tako dalje, i tako dalje. Tako da, mislim, možemo pričati o ovome jako puno, ali mislim da nemamo da... Kasnije su startovali, tako da možemo. Da, znači, mi smo sad u nekom procesu promotivne kampanje, još uvek radimo na finalizaciji tog programa. Nešto je već objavljeno na sajtu shareconference.net, nešto će tek biti objavljeno, a te akcije o kojima sam malo pre pričao bi trebale da startuju negde sledeće nedelje. I ja bih stvarno voleo, mislim, bez obzira na to čime se bavite, voleo bih da pokušate da nađete vreme u ta 3 dana u aprilu da dođete, pošto nama je cilj da na share-u bude ne samo kao 2000 ljudi iz Beograda, nego da ta publika bude sa svih strana sveta. Nešto što je Exit uspeo da postigne pre 10-12 godina kad je nastao, tu želimo da nastavimo mi sad kroz share nekim drugim planovima. Imate neko pitanje? Pa, jedna od najzanimljivijih stvari koja se desila, da nama od 40 tih stranih predavača prošle godine, tipa 38 se provelo kao najbolji u životu. I to su nam iskreno rekli. I onda, kad smo pravili prvo program, za ovu godinu mi smo otvorili jednu blank Google Docs tabelu i poslali svima njima i rekli, ajde napravimo program za sledeći share. I oni su ispunili, mislim, imamo kao 80 slotova, ja mislim da ta prva verzija tabela je imala tipa 400 nekih ideja za program. A onda sledeći korak je bio, hajde da prosto nam pomognete da puno ljudi sa strane, odnosno van kao Srbije ili Balkana, čuje za share, i to se dešava, zato što svi ti ljudi putuju jako puno po konferencijama, pričaju o share-u i nama tek sad kreće da se vraća taj neki feedback, šalju nam ljudi mailove iz najrazličitijih krajeva sveta. Dolazi nam jedan aktivista sa Burme, koji će mesec dana raditi s nama, biće u Beogradu mesec dana, dolazi će samo u kancelariju, poslao nam e-mail i rekao, meni je ovo genijalno, ja hoću da dođem i hoću da ispričam moju priču, pošto je tamo jako teško. On se bavi bukvalno to kao uvođenjem interneta i kao opismenjavanjem ljudi u tom internet smislu na Burmi, hoće da podeli to sa nama. Tako da, tek sad se nama vraća taj feedback. Jako je teško prosto proširiti priču o share-u van kao granica Balkana, ali ide. Ima još neko pitanje? Okej, da, hvala vam. Da, teško je posle hora, dignuta sa očekivanja. Da, u svakom slučaju, da, izašla je nedavno jedna vest da hipsteri će ove godine bojkotovati share konferenciju zato što je postala mainstream, nemojte verovati, to su njuzovci, Eto, hvala vam. Цена още секунда за още едно друго прашање. Значи, ние тука, ме разбирате ли? Дали некој сака да ни помогне?
Ние тука организираме конференција каде што успеавме да ги донесеме од Македонија барем дел од највлијателните луѓе, тие кои што имаат најмногу искуство, што имаат што да споделат на интернетот. Донесовме и дел од тие влијателните во регионот. Имаме Newsnet, имаме вас. Како вие успевате да стигнете до светските имиња? Го имате Брус Стерлинг, го имате основачот на 4chan, ги имате Вој на Improv Everywhere. Како допирате до нив? Pa, prošle godine je bilo jako teško, zato što nismo imali šta da pokažemo ljudima, znači nije se desio ni jedan festival. I onda smo imali par nekih prijatelja, partnera koje smo prosto znali, koji se bave tim stvarima. Pre svega ljudi iz Electronic Frontiers Foundation koji su jako mnogo pomogli, a onda i Peter Sunde iz Pirate Bay-a. Oni su nam bili ambasadori praktično, oni su nam najviše pomogli da prosto izlobiramo sve te ljude da dođu. Sad kad se Share prvi desio, onda je mnogo lakše, zato što prvo imamo šta da pokažemo, a drugo imamo jako dobar provod, jako dobre utiske koji su svi ljudi, prvo gosti, a onda i predavači kao poneli odakle god su došli. Mislim, samo iskren pristup je nešto što smo mi praktikovali. Do kontakta se nekako uvek može doći i prosto, friendly mail, friendly poziv, to je bilo dovoljno. Uglavnom su ljudi reagovali na to. Iz našeg iskustva, svi ti predavači, što su veći, to je lakše komunicirati sa njima. Sa muzičarima je potpuno drugačije. Muzičari neće da odgovaraju na mailove, neće da odgovaraju na intervjue, dođu, ne pričaju ni sa kim. Sa predavačima, kažem, što su veće stvari uradili, to je lakše, zato što neki od njih prošle godine bili su 3 dana u Beogradu, zato što smo i mi to platili, a produžili su svoj boravak 7 dana, zato što su hteli da ostanu u Beogradu, bilo im jako dobro. Ali mislim da to je ono što mi na Balkanu umemo da uradimo, umemo da kao učinimo da se neko osjeća dobrodošli.